Паян чӑваш культурипе искусствишӗн паллӑ кун. Шӑп 75 ҫул каялла авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗнче СССР халӑх артисчӗ, Раҫҫей Федерацийӗн тата Константин Иванов ячӗллӗ патшалӑх премийӗсен лауреачӗ, Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн ӳнер ертӳҫи Валерий Николаевич Яковлев ҫуралнӑ. Валерий Николаевич Шӑмӑршӑ районӗнчи Виҫпӳрт ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Мускаври Луначарский ячӗллӗ патшалӑх театр искусствин институтӗнче икӗ факультетра пӗлӳ илнӗ. 1961 ҫулта актер профессине вӗренсе тухнӑ тата ултӑ ҫултан режиссер тивӗҫӗсене пурнӑҫлама ирӗк паракан диплом алла илнӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн Валерий Николаевич тӳрех Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче режиссер-постановщикра ӗҫлеме тытӑннӑ. Пурнӑҫ тӑршшӗпе ҫак асамлӑ сцена ҫинче мӗн чуль спектакль лартман-ши СССР халӑх артисчӗ. Паян 75 ҫул тултарчӗ пулин те вӑл 17 каччӑ пек театр ӗҫне ҫӗнӗлӗх ҫине ҫӗнӗлӗх кӗртет, спектакль ҫине спектакль лартать. Ҫамрӑк ӑрӑва тивӗҫлӗ пӗлӳ парса аталантарать. Чӑваш халӑхӗн сумлӑ режиссерӗн пурнӑҫӗ пирки тӗплӗнрех ҫак шӑматкун пирӗн эфирта «Сто лет столицы» передачӑра пӑхса илме пултаратӑр. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани Валерий Яковлева ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлать, вӑрӑм кун-ҫул сунать.